Radyo Voyage Medya sponsorluğunda Ormanda Caz Piknik geri dönüyor. 10 Mayıs Pazar Anneler Günü'nde Life Park'ta yemyeşil doğa, kuş sesleri ve Türkiye'nin en iyi caz müzisyenleriyle dolu keyifli bir gün sizleri bekliyor. 5. kez gerçekleşecek Ormanda Caz Piknik'te Kerem Görsev Quartet, Önder Focan Trio, Leonel Chibas Duporte ve Elif Çağlar Quartet tadı damağınızda kalacak repertuarlarıyla sizlerle olacak. Piknik sepetini, kamp sandalyeni ve patili dostunu al, bu eşsiz müzik deneyimini kaçırma. Ayrıntılar www.lifepark.com.tr'de.